C'est autour de ton annulaire gauche que j'ai scellé mon alliance avec toi, mon cœur. Avec quel instrument peut-on mesurer la grandeur de mon affection pour toi? Tout au fond de mon cœur coulent les mots et les phrases d'amour. Comme par magnétisme, mes lèvres prononcent: je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Heureux mariage, nos cœurs se sentent aimés pour la vie. Pour toi, tout au fond de mon cœur coulent les mots et les phrases d'amour. Comme par magnétisme, mes lèvres prononcent: je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Heureux mariage, nos cœurs se sentent aimés pour la vie. Mon affection restera pour toi à vie. Je ne changerai pas d'avis, tu le sais aussi bien que moi. Non, non. L'amour naît dans un regard, grandit dans un baiser et meurt dans une larme. Mais les larmes que tu verses sont celles de bonheur, de t'aimer à perpétuité. Tu as planté l'amour dans mon cœur et t'as récolté mariage. Voici l'éclosion des flots que tu tiens dans tes mains, symbole d'un amour parfait. Heureux mariage, nos cœurs se sont aimés pour la vie. Mon amour, je veux t'aimer. Et oui, t'aimer. Je veux t'aimer. Apprends-moi à aimer. Ah non. Non, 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 non. Non, je rêve. Asie, Oui, déchire-moi ce voile qui m'éloigne de la réalité.
La belle robe de mariée que tu portes et cette bague en or qui illumine ton beau visage te font savoir que tu ne rêves pas. Tu es mariée. Mariée? Eh oui, Je suis mariée, tu as dit. oui. Moi, c'est vrai. Tu viens de m'épouser. Suis maintenant femme. L'os de mes os, la chair de ma chair. Alors, tu disais donc vrai. Oui, tu m'avais promis le mariage, Eh oui. le bonheur et l'amour. Le ciel à tes pieds. Tout pour te rendre heureuse, mon amour. Non, mon amour, tu remplis mon cœur d'allégresse. Allez, ne pleure pas. Ne pleure pas, mon amour. Non. Pleurer, non. Ce sont les larmes de bonheur qui inondent mes yeux, mon amour. Asie, mon amour. Tu as amené le soleil dans ma vie. Regarde. Oh, que c'est beau. Quel beau cadeau. Wow. Que c'est beau. Toutes mes félicitations. 1000 vœux de bonheur pour Asie et Sagis. Waouh. Bien. Contemplez les merveilles du Seigneur dans le mariage. Attends, c'est pas fini. Ouais. Qui trouve une femme de valeur, son prix dépasse beaucoup celui des pères. Waouh. C'est beau tout ça. Que Dieu bénisse votre mariage, abri de vos tendresses. Amen. Il y en a encore. Soyez heureux Oui. jusqu'à ce que la mort vous sépare. Ah non. Non. Pas la mort. Oh non. Pas la mort, mon amour. J'ai bien peur que ce bonheur s'évanouisse en fumée. Non. Je ne mourrai pas maintenant, mon amour. Ah non. Non. Elle est belle, la vie. Elle est belle. Belle. Oui, mon amour. Maintenant, ma vie est plus que jamais liée à la tienne. L'anneau que tu portes est tout mon être, mon âme et mon esprit. Un gage pour l'éternité. Tu vois, je suis fidèle à ma parole. Je t'ai donné ce que tu as tant cherché. Le mariage. Et moi, ce soir dans la nuit, je te donne ce que je n'ai jamais donné à un homme. Ma clé. Tu peux venir à moi et partager avec moi le don le plus précieux que je t'ai à offrir. Moi. Ton corps. Une grâce de Dieu. Doucement.
Surtout, prends tout ton temps. Alors viens. Viens, mon amour. Je suis malade d'amour. Viens. Que mon chéri vienne à son jardin. Et on mange les fruits de son choix. Viens, bébé. Viens. Allez, viens. Oui, mon amour. Vas-y. Mon amour. Mon amour. Un rêve qui se réalise, un mariage romantique, avec son prince charmant Asie, une nuit de noces féeriques, un rêve qui ne s'oublie pas vite et qui mérite d'être prolongé toute la nuit, mais la nuit est courte. Et la nuit est si amère, un mariage fabuleux. Pourquoi? Pourquoi? Pourquoi toutes ces fausses espérances? Pourquoi m'avoir offensé jusqu'à ce point? Faudrait-il que tu brises mon rêve au moment où mes sens de femme sont prêts à te recevoir? Sagis. Arrête. Écoute-moi, Sagis. Ne me touche pas. Comprends-moi, Sagis. Je ne veux rien comprendre. Tu t'es échoué de moi. Tu m'as trompé. Devions-nous bâtir notre foyer sur le mensonge? Chérie, c'est la vérité. Je ne t'ai pas trompé. Et ce qui s'est passé tout à l'heure, n'est-elle pas une vérité? Écoute, je suis au désespoir de ne pouvoir t'accompagner jusqu'au bout. Je suis moi-même surpris de la tournure des choses. Vas-y, regarde-moi dans les yeux. Dis-moi, à quel moment as-tu ressenti cette faiblesse? La semaine dernière, le jour de la dot, le montant exorbitant de tes parents m'a mis dans un état second. Mais pourquoi me l'avoir pas dit avant? Je croyais que cet état était passager, mais hélas. Asie, tu as mis le feu en moi qu'il faudra coûte que coûte l'éteindre. S'il te plaît. S'il te plaît. Écoute, tout se passe dans la tête. Hein?
Tu as gardé ta virginité jusqu'à ce jour, mon bébé. Tu peux donc patienter un peu de temps, chérie. Hein? Non. Non, non. Je ne suis pas prête à t'écouter. Mon amour. Nous sommes jeunes et pleins de vitalité. Nous avons besoin de ce don gratuit de Dieu pour notre propre bonheur et pour l'harmonie de notre foyer. S'il te plaît. S'il te plaît. Nati, comprends-moi. Te faudra-t-il encore un peu de temps pour que tu oublies aussi vite mon prénom? Mais, Nati... Je suis sagisse! Mais... excuse-moi. Excuse-moi. Mais, j'ai dit sagisse. Qui est cette Nachi? Mais, qui est Nati? Cela n'est pas sorti de ma bouche à ce que je sache. Cela n'est pas non plus sorti de la mienne. Ah! Une illusion de ma part. La jalousie maladive sûrement. Oh. Allô? Oui, maman. Je me dis, papa vivant ici trouvera en face de lui, non pas sa tendre femme vertueuse et intelligente d'avant, mais une vieillarde avachie manquant de lucidité. Écoute, la fête est terminée. L'heure est suffisamment avancée. Emballe ta carcasse et rentre dans ton drap. Dors de peur que tu attrapes la grippe. Mais, maman, comment diable tu ne peux pas comprendre que la dot de ma femme m'a pris de court et contre toute espérance, j'étais dans l'impossibilité de faire venir ici en ville ton beau monde du village. Oui, va te plaindre sur la tombe de ton mari. Si ce dernier ne se retournera pas dans sa tombe parce qu'il aura écouté les âneries d'une vieille négresse édentée. Oui, va. Tu peux continuer tes pleurnicheries jusqu'à la mort. Paix à ton âme. Amen. Asie, à qui t'adressais-tu de la sorte? À ma mère, bien sûr. Cette vieille n'a plus rien dans son crâne. C'est ta mère! N'ai-je pas reconnu sa vilaine clochette? Ta mère! Ai-je dit le contraire? Ai-je parlé de ta mère? Mais si tu manques du respect à ta mère, tu me mépriseras également. Et tu feras la même chose envers la mienne. C'est différent avec toi. En quoi suis-je différente d'elle? Elle étant femme comme moi. Aurais-je à mépriser les entrailles qui m'ont porté 9 mois durant? Écoute, chérie, n'entre pas dans cette sociologie. L'histoire du cœur n'a pas de logique. La logique voudrait que tu respectes au moins ta mère. Écoute, oublions le monde extérieur et pensons à notre île magique. Viens, chérie. Allez, viens. Viens, mon amour. Je suis tendue. Trop de choses défilent présentement dans ma tête. Eh oui, je suis aussi tendu que toi. Quel marathon! Ah.
Bon, il nous reste qu'une seule chose. Nous reposer pour être en forme tout à l'heure à l'église. Ok, ça marche. Un rêve qui se réalise, un mariage romantique, avec son prince charmant Asie, une nuit de noces féeriques, un rêve qui ne s'oublie pas vite et qui mérite d'être prolongé. Toute la nuit, mais la nuit est courte. Et la nuit est si amère. Un mariage fabuleux, une noce douloureuse. Elle nous réserve plein de choses insoupçonnées. Paradis ou enfer, un mariage fabuleux, une noce douloureuse. Elle nous réserve plein de choses insoupçonnées. Ce sont les noces de Sagie. Un rêve qui se réalise, un mariage romantique, avec son prince charmant Asie. Une nuit de noces féeriques, un rêve qui ne s'oublie pas vite et qui mérite d'être prolongé. Toute la nuit. Sagis? Sagis? Nachi, comprends-moi. Sagis? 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 Dis, tu n'as pas bonne mine. Reste belle comme tu es rentrée au début dans cette île. Respire le bonheur sur ton visage. Asie, es-tu certain de m'aimer? Au point où nous sommes arrivés, peut-on vraiment douter de la sincérité de l'autre? Je ne suis pas sûre de la réciproque. Sagis, je t'aime. Tu peux bien lire ce qui est écrit en grand caractère sur ce cadeau? Tu n'es pas aveugle. Pourquoi restes-tu silencieux? Ah, je vois. Le lombric a fini par paralyser tes membres. Alors, je vais t'aider à lire ce qui est écrit dessus. Asie Nachi. Amour éternel que personne ne pourra séparer. Signé Nachi. Sagis. Attends, s'il te plaît. Attends. Il serait intéressant de déballer le tout.
afin de découvrir la cachette de lombric. Sagis, je voulais te dire... J'allais te dire... Tu me laisses finir, s'il te plaît? Ah, les habits d'enfant. Signe d'espérance, de prospérité et d'avenir pour notre couple. C'est si gentil de sa part de penser à nous. Voyons voir. Sagesse. J'attendais ce moment pour te l'annoncer. Mais le courage me manquait. Crois-moi, chérie. Je ne veux pas te faire du mal. Tais-toi et épargne-moi des mensonges! Depuis le début, tu ne fais que mentir. Pendant nos fiançailles, on s'est juré de ne rien cacher de notre passé. Mais voilà. Aujourd'hui, qu'est-ce que je découvre? Non pas la joie des noces, mais l'image ombreuse de ta personne. Mais laisse-moi t'expliquer. Tu n'as rien à m'expliquer. Oh là là. Je t'ai compris. Tu m'as miroité une famille heureuse, où mes enfants seront tes seuls héritiers. Malheureusement, avant qu'ils naissent, tu as déjà un héritier qui a 3 ans d'âge. Mais calme-toi, Sagis. Oh, maman. Hein? C'est pas Ce possible. qui vient de se passer n'est que du passé. Nous ne sommes pas ici pour jouer notre passé singulier. Tournons-nous vers l'avenir. Quel avenir? Hein? Quand cette femme fera toujours éruption dans ta vie? Quel avenir? Quand ce gamin accrochera son père et réclamera sa part de l'héritage? C'est cet avenir conflictuel que tu me proposes? Mais nous trouverons un compromis. Pas de compromis dans mon ménage. Oh là là. Écoute, personne ne viendra habiter dans cette île. Ni même ton enfant bâtard. C'est mon enfant après tout. Ah, ce n'est pas le mien, ce bâtard. D'accord. Mais je l'ai eu avant le mariage. Ah. Avant même que je puisse te connaître. Ah, mais tu me l'avais jamais dit. Bon, tu es au courant maintenant. Ah. Alors, avale la pilule. Ah, écoute, je me laisserai pas faire, hein. Bon, on va voir. On va voir ça. Ok, on va voir. Écoute, chérie. Recollons les morceaux. Notre passé ne viendra pas tout de même détruire tout ce bonheur présent. Personne ne viendra envahir ton foyer. Si ce n'est les enfants qui naîtront de toi et de moi. Ah bon? Tu oublies que la loi protège tous les enfants maintenant? Légitime ou pas? Mais d'accord, c'est vrai, mais tes enfants auront beaucoup plus d'avantages. Puisque tu es marié et que tu es au foyer. Dis-moi. Et ces enfants, tu les feras comment? Et avec quel dispositif? Oh, cette petite panne sera vite réglée après un bon repos de ma part. Et moi dans tout ça? Je vais continuer à souffrir jusqu'à une fin incertaine de ton repos de guerrier? Écoute, tout se passe dans la tête, t'ai-je déjà dit.
Et le premier organe sexuel de l'homme, c'est la tête. Ouais. C'est psychologique, spirituel. Ah, c'est spirituel. Et l'ange Gabriel me dit, le Saint-Esprit viendra sur moi et la puissance du Très-Haut me couvrira de son ombre. De là naîtra le doux Jésus. C'est ça, hein? Le miracle de la procréation. Mais tu sais très bien que sans contact physique, rien n'est possible au pauvre mortel que je suis. Oh, même avec le contact, tu ne pourras pas faire mal à une petite fille de 10 ans. Tu es fini, Asie. Fini. Tu me cherches. Tu es un homme mort. Je suis bien vivant et fort. Et mon sang circule normalement dans mes veines. Ah. Alors prouve-le. Viens labourer mon champ maintenant. Viens. Mais viens, mon amour. Ma dépouille t'appelle. Oh, que mon esprit s'évade. Oh, que mon âme s'envole. Oh, que j'ai tant besoin de toi, mon amour. Viens, allume-moi. Incendie mon prêt. Oh, que j'ai tant besoin de toi. Viens habiter dans mon jardin. Viens, mon amour. Mais viens, non. Viens. Oh. Tu vois, tu n'as pas bronché. Tu as fondu sur place. Pauvre Asie. En toi, je lis toute la déception de notre nuit de noces. Et moi, j'ai cru avoir un homme, un frère. Mais regarde-toi. Regarde. Tu n'en es pas un. Tu es zéro, Asie. Zéro. Tu me fais pitié. Tu chies sur mon autorité. Ah! Maintenant je chie sur ton autorité? Ah! Tu veux prouver ton autorité sur moi? Ah, mais je suis d'accord. Je suis entièrement soumise à toi.